Bhfuil má taintear áitmas a sé. É mátmas a sé iad le bréile. Tá muid an teáin dá a chorn, bhí muid ag imirt Peile Siúlóid, tá mar sa chuas ag Scioból na bhar na Rásan, agus tá trína chéile Scioból i dóir seo. Bhí muid seachtain ar chláán líad tá muid agus tá muid stíle ceir seachtainne. Seo cearú seachtain stísan éid seo. Haid muid iad ceann muir a fuairc bud. Leis réimse teartiste tá go sean seo muid chuine leiteas téim téhógan. Níor se chlásla aclaí Peile ar bháidháin na níl tú abal de reachtáil in éon báil agus tá bhaid níos mó amagad ar bháil na hílann tú agus me lacan tú dám agus tá daoine caint agus a lóirt agus a fuireacht ar bháil agus me dhéobh tú páis mai acu sin lean na hebre. Tá réalathe cintean níl. Ordógad bhfuil éimtí na. Chola ceile na caiitú leanstan an réalathe. Níl ordógad bunta daine bit a lehhair daine bit na léimint na gaibí me sin. Siúla tonna lici léir. Sílann tú na bhfuil sa dálaí dhéanamh a nar tá muí agus a bog go hart. Níl sa go forestas óncansa, tá tú deanamh bhaid níos mó na hílann tú. Agus tá réanta mai ag an chorp agus ag an intín agus a hanrad dala. Ó bainne me soltan móras. Soltan móras. Chuinn se éascí tú agus leá sé na camaradí san seo agus a córa agus a hanile dala. Bhaid níos airna na híthart gan gur cé bhála gcónaí gur an tematú agus éite gur na hála agus tá Páilte ród. Sínam go bhfuil trína chéile ar an seo snáchadaí, tá chuide smóhacha na seachtaí agus tá hín cús a hácht. Sin gur scóla me beidir gan bhhain na bart ach ní héisian rud tá bud de. Sin camrádaí agus a grán agus tá crack tá aonanta. Ní scóra na dhéanana nniuin a bhainmid go maiid. Age and opportunities. Agus DLDC atá gionarod, tá DLDC tá siad san éta mai agus tás de Januán obair. Codú a hort a bit a hort tá sa dyn. Bhuiathe a hort dalta gharann seo ar an go maiste sé dúin go cardúilta sé dúin agus a hanna lordaile agus mascabte héin na dhépacha. Báile Tháinig dúlas báile agamsa. Agus sin rud an rud a leid fadé. Fála mád a te gan a bheith hí sa bháile ar a chair a gáil té, dar a bhaidne ag láinte hat a mámar seo agus a gata crackeh agad tá muid a gcónaí fóireat agus teachtain seo thugar le háart ábainne seo ansoltas. Sa bhfuir me sem máfaúta Scioból na bhar. Bhí man hí sé te seaart le na seaartaine agus aníthe gan daine bíogam na héin. Ní hoclam rud é máú a daine bí go mór le Scioból na bhar. Tá cair deasan tá Páilte ród agus tá hanratim sin. Agus daine bí táil a chuitin leat go deise leat.